ascoil in yeh, rud a chéilíonn airmpit, is a sin in spás faoin mhullin. Agus tá focail leis san aige freisin ar an spás tíbhthír an Bhliain, the knee pit más maith leat. Is é oscaid an focail tá agan ar an spás sin, an áit sin a chur. Agus tugann sé sin teanán na oscaide, dúin, téarma ar hamstring, sa maige.